Iya berarti RL. Masuk RL seperti RL ya. Melatih kemarin siang bu. Tapi tak jadi ya. Iya, orangnya nggak tahu. Iya, bayarannya kan buat tagihan ya. Tagihannya sore waktu rumahnya sama. Jadi tambah 5 sama 2 lagi ya. Ya, berarti ini kemarin ya. Jadi ini ya botnya. Kan pada bunga keragun sih. Ya Allah, kucing. Cocok telat ini maksudnya. Kucing pemalas. Terminal 5, nambah terminal. Dasar malas. Bego lo, tidur mulu kerjanya lo. Tuh tangannya ngapa tuh tangannya tuh? Oi, tangan lu kenapa? Kayaknya pasrah banget si kucing. Dua. Oi. Satu, dua, ya. Ini kucing yang sangat pemalas, sukanya tidur doang ya. Oi, bangun oi. Bangun oi. Bangun. Tidur mulu oi.